Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, ignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kag Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Kunyang pong aldaw ni Miyerkules, Wednesday na po. At sa 8 na kita ngunyan kang bulan na Nobyembre, taon 2023. Sabayan po nindoon sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9.
Parerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera man po yan kan mga pigpapaabot po nindodig din mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, November 8. Tama ba? Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nindo paglingawan sa kuyang perming tugon. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, wara man po kibang maingat kan kudi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutan na tabi ni ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager, si Maestro Neil Atuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, siyempre ang gusto misa na po kitang maugma. Enjoy! Saka dapat relax lang po kita mga tugang. Relax na. Kalma lang, kalma. Magayon po sa Kabikulan. Magayunon sa Kabikulan. Good morning po sa mga nakaantabay na sa tuyang unyan kay Sir Edwin Sistina. Shoutout po. Shoutout muna kita sa mga parantabay niya to. Yan. Paki-share na lang tabi, paki-like and share kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Yo. Sige po, kumusta po kamo? Miyerkules na ngunyan. Uy, kaskaso ng aldawadi. Parang kailan lang. Nag-eleksyon lang kang barangayanes ka eleksyon. Uy, na, pitsa 8 na. Pitsa 8 na. Ibig sabihin, malapit na po ang Pasko. Ano lama? Kaliwat ka na nangunyan sa mga naglalagi mga Christmas decor. Sa mga establishment. Nako, kanya-kanyang paururagan. Yung mga Christmas decor. Yeah. Sa mga LGU naman ang sunod dyan. So ibang mga pasyaran, igwan na yung mga Christmas decor, bihira na kita ngunya na sumay mga Christmas decor, halos nagpapabayad naman. Limbawa gusto mong maghiling duman, may entrance. Narumduman ko lamang dyan sa Banwaan kay Tukang Malinawadi. Taon-taon man dyan naglalag kay Christmas decor si Dr. Liangco. Kaya lang ngunyan gariday na. Ito libre. Libre po sa publiko. Ngunyan halos kung mahiling ka sa mga social media, gari igwan na ki mga entrance. Limbawa, maduman ka, mapasyar ka Sir Edwin, may entrance na 50. Pinakamababa na siguro ang 50. Pag magpasyar ka, magpasyar ka mo kang pamilya nindo, mga 5 ka mo, di may 250 ka mong babayadan sa entrance. Bako araw keto kay Dr. Liangco dyan sa Malinaw Albay, libre. Libre po magpasyar, libre po kamo magpakudak sa mga Christmas decor. Ngunyan halos arog na kaya. Yeah.
Talagang madali na. Madali na tabi ang Pasko. Kamusta lamang tabi dyan sa mga malalamig ang Pasko? Kamusta? Ano lamang tabi? May pwedeng lamang na magpainit sa Indo? Sa mga malalamig po ang Pasko. Ano nga yan tabi, Mr. Hulbutan, na pwede ka lamang na magpainit lamang nga kan sa muyang malamig na Pasko? Pwede. Pwede yun, available po ako. Wag down po nindo ako, pwede kitang magsalabat. Pwede kitang magsalabat, magpainit kita, no? Pag may aginaldo baga ka ito, naramdaman nindo, may libreng salabat dyan sa mga simbahan. So mga puto-bungbong, so mga malagkit. Ang gusto kong day ko na natatanaan ngunyan, sulog-hulog baga. So giniling iyan na bagas, tapos binilog-bilog. Iluto sa gata. Pertihono niyan. Pertihono niyan. Ano nangyari? Shh. Ano nangyari? Pertihonon tabi Sir Cassie William baga. Ako gustoon ko so ano baga. So iyan na ulog-hulog. Iluto iyan sa gata. Kadakol sa ng laya. Pertihonon iyan pagka aga baga no, pag maaginaldo. Iyan libre iyan diyan sa mga simbahan. Bako ngayon sa simbahan, sa luas kang simbahan. Baka hanapan nindo si Padre. Hanapan nindo si Padre. Sabi ngayon ni Mr. Hulbutan na libre ngayon dyan. Sa luwas po kang simbahan pala. May mga nag-i-sponsor kaya. May libreng kape. Madali na rin. Halos sarong bulan na sa natabi Manong Jess. Makarol na kita kayo ni. Sabi kang incheck, logi negosyo sa Pilipinas. Manong Jess. Sabi kang incheck, logi negosyo. Sa Pilipinas, logi negosyo. Pag mapasko, nataman ngaya. Kaloling ngaya, kaloling pagkabanggi. Pagkaaga ngaya, patola. Ano? Pagkabanggi na tabi Manong Jess, Sir Cassie William, sabi kang incheck. Kaloling. Kaloling. Pagkaal daw ngaya, patola. Ini. Sabi kang incheck, logi negosyo. Logi negosyo sa Pilipinas. Pagkaaga na tabi, ay pagkabanggi, kaloling. Pagkaal daw, patola. Sabi kang incheck. Ang sabi da tabi, pagkabanggi da karoling. Pagkaal daw, pastora. Patola da, patola. Tingnan mo nang incheck ini. Patola da, patola. Yugo-yugon mo yan. Patola da, patola. Maray na aga po, sir. Watching from Candelaria, Zambales. Ay, good morning po kay Ramil Banyares, Barbacena. Good morning. Nag-ano ka dyan? Sa Candelaria, Zambales. Nag-ano ka tabi dyan, sir? Tara yung unon ka. Ano sa tuyang mga reparo niya na Miyerkules? Hoy, 19 minutos. Lipas po ang 7 o'clock in the morning. Anan mga reparo tango niyan, Sir Ramil? Honi ha, so mga nagserbi tabi kang barangay NSK election.
na mga kamaistrahan naresibi na po ninda sa indang mga honoraryo. Para lagpakan sa mga teacher. So grabing sakripisyo. Naresibi na po ninda sa indang honorarium ali sa COMELEC. Kaya lang tabi Manong Jess, ako mambilog na naresibi ninda. May kaltas da tabi na tax. May kaltas ngaya. Iyan nga. Araw talaga ngaya ka ng Pinas. May tax po so naresibi nindang honorarium mga teacher. Diyan daan nagtatrabaho. Ayaon duman ang trabaho ni Sir Ramil. Sa ingka po digdi sa Bicol, Sir Ramil. Duman ang trabaho ni Sir Ramil. Diyan po sa Candelaria, Zambales. Sa ng probinsya mo, digdi po sa Bicol. Ano pa sa tuyang mga reparo ko niyan? Sabi kang pag-asa tabi mga tugang na hibaba da tabi ang tsansa na magkaigwa kita nin bagyo o digdi sa Pilipinas. Ay, salamat kung arog lamang kay ni. Arog lamang kay ni, sana hibaba da tabi ang tsansa na magkaigwa kita kibagyo digdi sa Pinas. Karang sarong bulan na sana di. Pero inan mga bulan tabi si Ramil baga na pigtatamaan kita ki mga makukusog na bagyo. O lalo na sa Bicol adi. Taga San Fernando, Santo Domingo si Ramil. Tama, mga Banyares, mga taga dyan sa Kabarbacena. Ang Barbacena, mga taga dyan sa Bakakay. Ang Banyares, Santo Domingo, Mananga. Sige po, ingat ka dyan ha. Ingat ka tabi dyan. Baka lamang paguli mo sa Pasko, igwa ka lamang ki pampamasko sa imong pamilya. Pagurulayan tayan mga tugang. So, COMELEC tabi mga tugang, sabi kang COMELEC Sir Ramil, liwat na tabi, o kaya liwat na nagpagirumdum ang COMELEC sa mga nagkarandidato ka nakaaging barangay NSK election. Mag-submit databi kamo kan sa indong susi. Ka naman o daog. Mag-submit kamo kan sa indong susi. Ka naman o daog. Sa mga kandidato tabi, sa mga nagkarandidato, mag-submit kamo kang susi. Bantang mga tugang ang Department of Labor and Employment nagpagirumduman tabi sa gabos na gabos na tabing programa kang duli asin serbisyo kan sa indang ahensya libre. May mga nagigip, may nag-eris apod kani, may mga nagdidiskartina na. Guyo nindo yan. Ang serbisyo databi asin mga programa kang duli libre. Baka may kaya lang so ibabaga nagagamit bagay ni. Lalo na sa mga politiko. Sa mga politiko nagkakagaramit ini. Trabaho ngaya para sa Indo. Ali sa duli. Tapos ipapagarat duman sa mga politiko. Pangyari. So mga nanggana databi sa barangay NSK election, pwede na databi kamong mag-asumir sa saindong pwesto anuman na oras. Karamon ta daw. Pwede na palang databi mag-asumir. So mga nanggarana sa barangay NSK election, anuman na oras, pwede na po kamo mag-asumir sa saindong pwesto. Karamon ta kung paano, basta sana nga. Oy, so mega loto tabi mga tugang na igwa ki jackpot price na 107 million plus.
Nako, Sir Ramil, tinamaan na. Kailangan kita kayo ni makatama, taday man kita nagtataya sa waiting. Sa loto. Kitang hilig kaya sa mga araw kaya. O baka lamang tabi mga tugang taod-taod makaistoryahan ta si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. Magayon ining programa so May Forever sa Albay. Baka lamang tabi magkaigwa kita ki pagkakataon na makuatan linya ni Vice Governor Ate Glenda. Aramon tayo ni magayon initabing programa Sir Ramil kang provincial government kang Albay. Ito bagang mga masilibrar kan sa indang golden wedding anniversary. Halimbawa, ngunya na taon, ma-celebrar ka mo kang ika-50 taon na wedding anniversary po nindo. May regalo ang Albay provincial provincial government kang Albay. Tapos pwede ka mong ikasal giraray, ikakasal po giraray ka mo. Ayos Aramon tayan tabi taod-taod mga tugang kung bako ngunyan sa aga kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw na mahiguso. Yo, magayon yan baka lamang makaabil kita. Makaabil lamang kita. Taga sa hinda nagtama sa Megaloto. Saro pati sana, saro sana so tuminama tabi si Ramil. Iyogon mo ang jackpot. 107 million. Anon mo yan? So 7 million sana. Pahit ka na. Pwede ka na kayo ni magpresidente. Kung magkandidato ka, pwede mo na igastos iyan sa pangampanya. Tapos pambakal kiboto. O tayo na sa Pilipinas. Dapat pag nagkandidato ka sa Pilipinas, may pira ka. Pero sabi dabi si Ramil na kung ngaya isusugal dyan ang pira ko, pinaghirapan ko ngaya ini, tapos sipat mabakal ko kiboto. O, pabayain na sana ngaya dyan sa mga politiko na ang pigbabakal nindang boto, suhali man sana dyan sa tawo. So inaabasan man sana ngaya ninda sa tawo, iyo ang pigbabakal nindang boto, pabayain na ngaya. Pero ini ngayang pinaghanapan ko, pinagsakripisyon ko, pinagtrabahuhan ko, o inda, saday ko inibakal kiboto, inda. Si Gloria ang nakatama, sabi ni si Ramil, si na Gloria yan. So mga tugang yan po sa tuyang mga pagurong irestoryahan, mga reriparuhod ngunya na Miyerkules, digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sida. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. O yung MBY Dormitory, madali po nindo yan makuha. Along National Road, sa pagitan po yan kang UST and Mariners. O dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Madam Maylin, Ohayo gozaimasu. Ingat po, Permi. Thank you. Siringman mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. Siyempre kasabay tama dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Burse kang siyudad din Tabaco. Si Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. Thank you. Mahiguson ma. Kasabay tama dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Yan po sa tuya mga katuwang sa programa. Thank you. Alas 7:29 na po.
Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang aramon tamunaan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Palawagan tamo ng pag-asa. Akong aron kay ni ang sabi kang pag-asa na medyo date ang chance na magkaigwa kita kipagyo. Kung niya na taon. Kung niya na natatada na sa ng mga bulan. Kung niya na 2023. Very good yan. Sige po mga tugang, palawagan tamo ng pag-asa. Pag-asa tabi, maray na aga sa Indo. Please come in. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay November 8, 2023 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin umiiral ang easterlies dito sa bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao kung saan ngayong araw dala pa rin ito yung mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog lalong-lalo niyan sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Samantala, ang northeast monsoon o amihan naman ay umiiral pa rin dito sa bahagi ng extreme northern Luzon kung saan meron din itong dalang maulap na kalangitan at mga pag-ulan sa bahagi yan ng Batanes at Babuyan Islands. At sa kasalukuyan ay wala tayong minomonitor or namamataan pa na sama ng panahon na maaari makaapekto dito sa ating bansa. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Miyerkules, malaking bahagi ng Luzon, lalong-lalo na yung silangang bahagi nito at itong Southern Luzon, ay makakaranas ng mga pag-ulan, partikular na nga yan dito sa Mimaropa, Bicol Region at dito sa bahagi din ng Quezon, dulot yan ng easterly. Samantala, magiging maulap din yung kalangitan at meron din tayong mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito naman sa bahagi ng mainland Cagayan, Isabela at Aurora na posible namang dulot ng shear line. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, dito naman sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands ay meron naman tayong mararanasan na maulap na kalangitan at mga pag-ulan na dulot naman ng northeast monsoon o amihan. At dito po sa Metro Manila maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap yung kalangitan or generally fair weather condition pa rin yung ating mararanasan. Maliban na lamang yan sa mga tsansa pa rin ng mga may hinang pag-ulan or pag-ambon dito sa bahagi ng Ilocos Norte at Apayao at mga posibilidad ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot naman ng mga localized thunderstorms dito sa Metro Manila maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon. Ang ating mga regional offices ay nagpapalabas po ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan na ito. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 24 to 32 degrees Celsius. At para naman sa bahagi ng Visayas at Mindanao, ang buong bahagi ng Visayas at Mindanao ngayong araw ay makakaranas pa rin ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot yan ng easterly. So muli po, pag-iingat para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 27 to 30 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 32 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayo nakataas na gale warning, ngunit iba yung pag-iingat pa rin para sa mga kababayan natin na maglalayag dito sa mga dagat baybayin ng Northern Luzon, maging sa silangang dagat baybayin ng Central at Southern Luzon, maging silangang dagat baybayin ng Visayas kung saan magiging katamtaman hanggang sa maalon yung lagay ng ating karagatan. At para naman sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa, in the next 3 days, bukas yan ng Huwebes hanggang sa Sabado, malaking bahagi po ng ating bansa ay makakaranas na ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan or generally fair weather condition. Maliban na lamang yan sa mga tsansa pa rin ng mga isolated ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito yan sa Metro Manila, Baguio City, Legazpi City, Metro Cebu at Metro Davao, kung saan during severe thunderstorm, posible pa rin po tayong makaranas ng mga katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan na maaaring magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ang temperatura sa Metro Manila ay mula 24 to 33 degrees Celsius. Sa Baguio ay 17 to 26. Legazpi City ay 25 to 33 degrees Celsius. Sa Metro Cebu ay 26 to 32 at sa Metro Davao naman ay 25 to 33 degrees Celsius.
Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:54 ng umaga at lulubog mamayang 5:26 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, salamat tabi Pag-asa. O, day man ki na monitor ang Pag-asa ki raot ki panahon. Day ki gale warning, ibig sabihin sa mga parasira. Pwede ka mong maglawod, pero ingat man po giraray. Maski dayong gale warning, may alon man giraray, may balod man giraray sa dagat. Kaya ingat-ingat tabi kita, ha? Sige, salamat tabi Pag-asa. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Mga togang iguana po kita ki 36 minutos. Lipas po ang alas 7 in morning. Dahil po mag-arali, ha? Mabalik po ang programa. Makalipas lang po ining mga dates ng pagiromdo. Hanap buhay mo na kita. Sige po, mga tugang, mabalik po kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nanggigising na at waring Serbisyo nagsasabi Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sige. Tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang Ano nangyari kani? kapag nakanta na tayo'y magkakaroon ng higit Ano nangyari kani? Sige po mga tugang, balik na po kita digdi sa programa 41 minutos. Lipas tabi ang alas 7 nin pagkaaga. tayong lahat manalangin. Mga tugang, ang oras pong yan hatod sa tuyak ang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sila. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit, Ang bendis ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? tayo'y magkakaroon. Ano na nangyayari dig kita nahulbot? Tayo mo na pagulbot to. Siringman mga tugang, ang oras na yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. Baka lamang may magka-oras siya, no? Baka ulay tagtawad si Vice Governor Ate Glenda. May kitatawad. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Bursek ang siyudad ng Tabaco. Si Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. Lahat ay Siyempre mga tugang kay Municipal Councilor Irene Morales Pahon. Sige, balik po sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana Tabini. mahan ay nang Digdi po sa satuyang programa Serbisyo Asin Reparo. Kanyang pong Miyerkules, ba Wednesday, magbang pet sa 8 na kitatabi kang bulan na 23. tuluyang Mga tugang sundo kita alas 9. tayong lahat Kaya ano pa pighala tatabi Manong Jess? Pasko na baga ngaya? nakanta na Pasko na baga ngaya? tayo'y magkakaroon ng higit. Dapat magpasko na di. Si Ma'am Nilia Marcaida watching from Binangonan Rizal. Thank you. Maray na aga po. Sige po, doro diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay. Sige tabi Manong Jess. Kasuod ma so mga nag-serve. So ibang lugar nagkairinot na. O dyan nga ni sa 2nd District kang sarong aldaw pa. Pun pagkang Lunes. Naresibi na po rin daso sa indang honorarium. Ali po sa Commission on Election. So mga nag-serve po na mga kamaistrahan sa barangay and SK election. O kasuod ma, dyan man sa siyudad kan Tabaco. So mga kamaistrahan, paghali ninda sa indang klase, o pasiring sinda dyan sa opisina kan COMELEC, dyan sa City Hall. Una ko kung ano so, nataya ko tadakol digting tawo, nagpirila, nito pala, Manong Jess,
pig-release na kan COMELEC so sa indang honoraryo. Kaya rugmahon sa mga teacher. Rugmahon manong Jis. Kaya lang, ni ngaya. Yan ang realidad. Siyempre, rugmahon sa mga teacher ta. Ang sabi ngaya, ang makukubra talaga ninda, dapat ko ta 10,000. Ang ma-receive po kang electoral board 10,000. So miyembro 9,000. Umintado ki 1,000 so electoral board. Kaya lang igwa po yang kibawas. Bako bilog iyan na ma-receive kan mga nag-serve duman po sa barangay NSK election. Siyempre tabi, manong Jis, may tax. Igwang bawas, igwang buwis na ibabawas dyan. Kaya, so 10,000, gari minabot na sa naki 8,000 siguro, kundi ako nasasala. May bawas. May buwis. So yun na yan tabi. So, pagal-pagalan kan sa tuyang mga paratukdo, puon sa pagpreparar kang pagkonduktor nin eleksyon, kang barangay NSK, so pagkuha kan sa indang mga parapinalya, mapila ka dyan sa COMELEC, so pagkonduktor kang mismong eleksyon, so pag-iskutinyo, na makulugon sa halunan, tapanumano baga so parahit. Pagka-iskutin nyo kung ano-ano pan mga papel ang kaipuhan na i-accomplish kan mga teacher. Nakaipuhan na isubmit sa COMELEC. O ni pa. So pagkatapos duman sa eskwelahan, pasiring na sinda sa COMELEC. Iuli na sa mga parapinalya tapos sa mga dokumento. Duman medyo masalimuot. Nagkaaragaan sa mga teacher. Nagkaaragahan. Siyempre, alangan man na pag-abot mo dyan, ikatulos ang makasalang. O may proseso, o di tirang barangay, mahalat ka, hanggat na mapila ka muna, mapila ka. Mapila ka, ipapareceive mo na so mga dokumento. Iyon na po yan so sa indang pakonsuelo man lamang kang komisyon ng eleksyon. Igwa man sinda ki honoraryo. Kundi sabi ko na nga ni baga na daita po matatawadan, mababayadan ki arog kayan so serbisyo po kan sa tuyang mga kamaistrahan. Grabing sakripisyo. Nakaresibi ka ki arog kaya na kantidad. So iba nagkaparasma, so iba naghirila. Bata kang eleksyon baga ka nakaaging simana, naguran-uran. May kinaralintura, may nag-arabo, hanggang ngunyan may mga sipon pa so iba. So na ako aninda, na honoraryong tabi manong Jis, garing ani kulang pa sa pampabulong. Irakman. Irakman. Dahil matatawadan so sakripisyo, serbisyo, kan sa tuyang mga kamaistrahan na nag-serve po kan nakaaging barangay NSK eleksyon. Kaya tawan ta po kay malipotok na congratulations. Duman po sa mga kamaistrahan na nag-serve po kang barangay NSK eleksyon. Mabuhay po kamo kabos. Mabuhay po kamo hanggang gusto nindo. Makonsuelo so nako akong istorya tabi manong Jess. Kaso pag-uruli na baga nila kang balota dyan sa COMELEC, dyan sa City Hall, di pakauli ninda, dahil pa man ki mga lunadaan pauli sa indang mga harong, maagahon, matanga maagahon.
Ang giniribo kang ibang teacher, nagralakaw-lakaw na dyan sa may pier. Nagralakaw-lakaw na dyan sa may pier, na may gilid kang dagat. Tama-tama, may nagronda ng mga pulis. Pinaharali na sa mga teacher. Oy, di nga kamo di magparabara sa iba sa itabi, madam. Taba ka nga marip ka po. Hiling mo na mga teacher ini. Ma'am Ambi Bungalbal, good morning tabi sa imo. Kaya gan magpaparabalag-balag ka dyan na maagahon. Sabay gilid kang dagat. Delikado man ang gad, kaya nagpatrolya ng sa pulis, inaralaw daw sa mga kamaistrahan, puro para siyarman ko ta sa gilid kang dagat, kundi madiklumon pa, maagahon, so pagka-parisibinan ninda kang sa indang mga balota, o dahil man ki lunadan pasinda pa uli sa indang barangay, ang ginibo, nagralakaw-lakaw na dyan sa may gilid kang dagat. Pinabaralik na kang mga pulis. Dahil ngaya ka mo dyan tabi, madam, magparabar sa iba sa gilid kang dagat. Tabag ka marip ka mo dyan. Buminarlik na duman sa plaza. Duman sa nangaya ka mo sa plaza. Si Ma'am Babes, good morning tabi sa imo, Ma'am Babes Reyes. Pakipabot na sa natabian sa kuyang pasasalamat sa suporta tabi nindo. Ma'am Babes. Good morning tabi kay Badet. Good morning. Aram ko na saro ka mo duman sa mga nagsuporta sa kuya. Panon taya. Dit man sana palang kita dyan na arog po sa indo. Yeah? Okay. Sige. So, iyan tabi mga tugang adi. Kaya kasuod na-receive naman kan mga paratokdo dyan sa Siyudad kan Tabako. So sa indang honorarium na hali po sa Commission on Election. May pambakal na naman kamo kibulong. Irak man sa mga maestra di nagkaparasma, may nag-aarabo hanggang gunyan, nagbabarakal pakibulong tayo na nga niya, nauranan kang eleksyon, nagkaparasma, nagkapuruya. Diba, nagkurulog sulawas. So bidbid ko nga ni, makulugon pa ngayang halunan ko hanggang gunya. Tapag iskutin niyo baga kantabi, Ma'am Ambi, makusog dapat ang boses mo. Ngaya, Ambi Bungalbal. Uno. Arag ka. Iskutin niyo. So bidbid ko, nagkurulog so halunan. Pati so sayang at, ako sabi ko, magpakalaga kaga kaki dahon kibayawas. Tayo ang turo sa kuya kay ito ni Manoy B yung nakupi. Ma'am Ambe, ang programa ko baga kay ito, alas 5 sundo alas 7. Sige na akong pugawak. Alas 5 pa sa nangang alas 7. Dahil yan marugado ang sa imong halunan. Madyan ako kay ito kay Manoy B yung kupi. Ako Manoy, parisita daw tabi ako kibulong sa makulog ang halunan. Ara mo tabi, Ma'am Ambe, ginibos ako ni Manoy Biyong. Uy, umuli ka na nga Mr. Hulbutana. Manoy Biyong man niya ako. At anang parisita nga na ako sa imo, tamakulog ang halunan ko. Umuli ka na nga mga roresita sa imo. Dahil man niya ako nagkakaraw, makulog niya ako ang halunan ko. At nga umuli ka na. Kariya ako bulungon kay ni Manoy Biyong nakupi. Ano nga yung gibuhon mo? Ano nga yung gusto mo? Sumabakal ka pa kibulong o sulibre? Sir Pedrito Perez. Sabi ko kay Manoy Biyong, ay dapat niya ako, Manoy Biyong, sulibre, itao mo, tawan mo ako. At nga umuli ka na. Sabi sa ko ni Manoy Biyong, umuli ka na. Uni ang resita ko sa imo. Kumuha ka kidahon kibayawas, so medyo lumbod pa baga tabi, Sir Pedrito Perez. Pagkakuha mo ngayon kay ito, pakuloon mo, ilaga mo. Ngunyan, pag nalaga mo na ngaya, pag kaya mo na suinit, ilimugmug mo. Tangani ngaya iyan na halunan mo, mabulong. Iyan sa pasunod sa ko ni Manoy Biyong.
Kaysa ngaya resitahan ta ka ngaya kay antibiotics ngaya, mabakal ka ngaya, mahal ang bulong. Uyan man sana ngayang bulong ka. Iyo man ang pagkaaga tabi Sir Pedrito Perez, taama yun man si Manoy B yung nagdadangog sa kuya. Ikistorya ko, yako, epektibo so pinasunod sa ko ni Manoy B yung, si Manoy B yung nakupi, kapaaram pa sa nakaaging mga bulan na di, Manoy B yung, kaya ko lamang malingawan niya. O hanggang ngunyan niya, pag binakulog ang halunan ko, arog man ka ng kikikibo ko giraray. Kaya, so, iba, pag arog ka, i-share ko man, na arog ka ng gibuhon nindo. Pag makulog ang halunan nindo, minsan kaya baga kita, may mga kababayan kita na, bako masusigan taram, nakulog ang halunan, may iba dyan na sobra pagkaon ki mga mahamis, minakurulog talaga ang halunan kaya. So, yan ang bulong. Magpakalaga kaga kaki dahon ki bayawas, iyo ang ilimugmog mo. So hanggat na maabot sa halunan mo kay itong sumainit-init na nilagang dahon ki bayawas. Epektibo. Pagkaaga baga, pasalamat ako kay Manoy Biyo. Ulo kon sa ko si Manoy Biyo. Sabi ko kay Manoy Biyo yung kay tumay mamambi. Ano kaya ko, Dr. Albularyo? Sabi ko kay Manoy Biyo, ano kaya ko? Doktor ka o albularyo? Ang doktor baga resita. Resitahan baga ko ni Manoy Biyo yung pang-albularyo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Igwapa. Apira ngaya kaiyan, sabi ni Manong Jace, apira ngaya kay itong so, naglalaga kaki dahon ki bayawas. Igwapa. Pagkabanggi naman ito Manong Jace, ang pagkaaga, pag mata mo, iyan so, nilaga na dahon ki bayawas. Pagkabanggi, bago ka naman magkaturok, ang inumon mo naman ngaya, ginsuwa. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano? Ginsuwa da. Ginsuwa. Iba may nakakabulong man ang gadiya. Pag malain nga, may surusipon ka nga, ginsuwa man ang gadepektibo man. Ngata nga yata natara mo, nabalo mo. Iyo. Sige, 2 minutos tabi bago mag-alas 8, Manong Jess, sabi digdig kang pag-asa na hibaba databi ang tsansa na may mabilog pong low pressure area o kaya bagyo, hali po dyan sa mga cloud cluster sa dagat. Arog laban kay nadi. Sabi digdi, saro sundo duwa sa natabi ng bagyo. Ang posibleng mabilog, ngunya na bulan kang Disyembre. Pero hibaba ini, sabi digdi, mas hibaba ang tsansa databi na magkaigwa databi kita ki raot ki panahon sa Enero hanggang Abril. Sundo databi o kaya sa masunod na taon. Enero sundo Abril. Dahil iyan sa easterlies o hanging nagmumula sa Pacific Ocean. Tapos mga localized thunderstorm ang nagpapauran po sa mga ibang rehiyon. O yun sa nadaya. Sabi digdikan pag-asa. O igwa pa databi kita nga ni kina i-record sinda na igwa po ki mga may lugar na may heat index pa.
sa probinsya kang Bicol. O naapektaran po baga kita kang El Nino. Yo? Ang El Nino baga hanggang pa yan sa first quarter kang 2024. O kaya medyo hibaba databi ang tsansa na magkaigwa kita kibagyo ngunya na Pasko. Ay, salamat kung araw po ka ini. Salamat. Yo? Ayun ni baga supig tatakutan tabi Sir Pedrito Perez digdi sa Albay sa probinsya kang Bicol, probinsya kang Albay Bicol, na pag-arog po kaining mga panahon na arog kaining Nobyembre, Disyembre, yaon na po dyan so mga makukusog na bagyo ang minarapado sa tuya digi sa Bicol. Pero ngunyan medyo makangos-angos kita sabi kang Pag-asa, medyo malabo. Ibabaan tsansa na magkaigwa kita kibagyo. Magkaigwa man kibagyo, saro, so duwa sana, pero malaog sana sa par. Sana. Niyo. Kaya, padagos po kitang mamibi sa satuyang kagurang na. Bata katatapos pa sana, o kaya medyo nakaluwag-luwag na kita sa pandemya. Ngunyan masana pang taon. O bata nagpagarayunan na kan mga Christmas decor, pagarayunan na ngunya. Sana tabi medyo ano pa man kita apod kay ni maging maug malamang sa tuyang mga kaakiya. Ang Pasko baga databi Manong Jis ang nabibinipisyara na maray sa mga kaakiya. Kita kaito kang aki pamangkit orong pahon baga kita di. Pag may mga nahiling na mga nag-iimat-imat na ilaw dyan, ngunyan iba na garing ang imat-imat na ilaw na hiling ni Manong Jess. Kang aki pa si Manong Jess, ang imat-imat na ilaw na nahiling niya so Christmas light. Ngunyan, Sir Pedrito Perez, maski si Sir Pedrito Perez kaito, umahon kang aki pa siya na nakakahiling siya kay imat-imat na ilaw. Ngunyan, mas maugmaon si Sir Pedrito Perez pag nakakahiling siya kay imat-imat na ilaw. No. Nadamay lugod gaya ako dyan. Ay, makusugon databi ang kamandag kang boses mo. Nadadangog ang boses mo. Bangon si Papa Tikyo, naghahapot na si Ulbutan na ngaya na nagtatarap. Ay, Chotikyo! Dahil magparakur katurog Chotikyo. Si Ulbutan na ngaya nagtataram na nga. Chotikyo. Si Chotikyo kang aki pamanyan, Sir Pedrito Perez. Ugmahon iya. Pag nakakahiling nin, nag-imat-imat na Christmas light. Dahil manggarin nagdangog si Tsa Nina ko niya. Tsa Nina. Tsa Nina. Nagdangog ka. Dahil mapagdagitan si Chotikyo. Lalo na nga niya kang si Chotikyo nagkakaedad na. Pag nakailing niya kinag-imat-imat, lalong naog mahon. No. Pondo ka na daw kanya dyan. Bago ngayon tabi Sir Pedrito Perez, hindi sana kung kung iyo man nga, gari mga pangulokon mo tabi Sir Pedrito Perez, gari iyo. Gari ugmahon kapag nakailing kimat-imat na ilaw. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang alas 8:04 na pala. Mabalik muna kita ha. Sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Mabalik po kita. Kunin mo na. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan
Iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey! Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda! Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal.
JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas, sige, balik na po kita mga tugang sa programa. 10 minutos po. Lipas tabi ang alas 8 in morning. Philippine Standard Time, oras pong yan, hatod sa tuya. Kang MDY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali po nindo yan man ko along National Road sa pagitan po yan kan UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya po sa mga naghahanap ki-dorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Sige, oras po atod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Albay, si City Councilor Riner Burse kang syudad ng Tabaco. Thank you. Kasabay taman dyan si Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Sige, yan po sa tuyang mga katuwang sa programa. Thank you. Mga tugang, balik po kita digdi sa programa. Ako man po gararian sa indong servidor asin taga-Reparo. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Manyang pong aldaw ni Miyerkules. Petsa 8 na kita kang bulan na Nobyembre, taon 2023. Sando tabi kita alas 9. Sa mga parantabay niya ito, paki-like and share na lang tabi. Kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Paki-share na lang tabi. Shout out tabi sa mga parantabay niya ito. Good morning po sa indo. Iringat-ingat po kita. Sabi ni Sir Pedrito Perez, si Chakmina, wala na baga ngayon si Chakmina. Pero permi pa ito sa kuya tabi, Sir Pedrito Perez, nagdadango. Kamay daradara itong radyo. Daradara baga itong radyo, si Chakmina. Permi nakaantabay ito sa ko. Kaya, kung hain man siya kunyan, permi ito nakaantabay. Kaya, sige mga tugang, doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang sa may mga kumpleanyo po, maligayang happy birthday. Sa may mga okasyon man tabi, iringat sana po kita at tamanon tan sa tuyang mga sadiri, wala man kibang maingat kan sa tuyang sadiri. Pag dahil mo iningatan ng sadiri mo, o di ikaman sanan masapar kaya. Bako? Okay. So, digdi kita tabi mga tugang sa pagirumdum kang Commission on Election para pwede duman sa mga nagkarandidato sa Barangay NSK election. Sabi mga tugang ni Attorney Connie Del Castillo, ang election officer kang Comelec Legazpi, na gabos databing mga nagkarandidato sa Barangay and Sangguniang Kabataan election kanakaaging 2023, magsubmitir databi kamo o kaya magsubmit po kang sa indang Statement of Contribution and Expenditure o kaya SUSI. Pwede databing i-download ang kopya kang SUSI sa official website kang Comelec. O mintras nakaipuan databi, isumiti ang printout asin soft copy kung ini po o i-submit databi ini duman sa indang opisina. Sa mga opisina po kan Comelec. So, available man databi
ang poster kang mga o kung sa indatabi mahiling ang proseso kung paano mag-fill up. Ha? Kang naunambitang na dokumento. Ikwa palan ki duman ka mo sa website kang COMELEC o duman ka mo pwedeng arugo nindo. Ha? Pwede nindong hilingon kung paano po mag-fill up kang susi. O base kaya duman mga tugang sa Section 14 kang Republic Act 7166 o an Synchronized National and Local Election and Electoral Reform Act. Mandato tabi sa mga nagkarandidato na makapagsumiti tabi kamo ning susi sa laog kin 30 días 30 días matapos po ang eleksyon. O hanggang pa ini sa November 29. Yo, tang November 30 palan holiday. Atapang atao pala pag November 30 atapang atao holiday o sa petsa 29. So mga nagkarandidato tabi nangga naman ki daisinwerte o mag-submit po kamo ki susi. Available databi sa website kang COMELEC so form. O, pwede man kamo duman na may mga pwede kamong basihan sa pag-fill up nindo. O yun ay nisupig sasabi tabi Sir Pedrito Perez na bata ang susi baga notaryado pa yan, notaryado man. Ano pero nga so ginastos mo kang eleksyon, orti ka na naman. Orti ka na naman. Nga tailag mo dyan sutunay mong nagasto. Ano na tayo? Naromdoman tabi ni Papa Tiksu tinaomo tabing kay Mama Mina. Iyo. Si Chotikyo dyan nasa napalan sa Indodi. Abo na maguli sa labnig. Ni Chotikyo. So yaon sa labnig si Dan na sana di, si Dan. Si Dan na sana ngayon sa labnig. Si Dan Perez. Good morning tabi sa imo. Iyo. Unin na tabi Sir Pedrito Perez. Oroti ka na naman. Masubmit kang susi nga taitara mo dyan so na makal ka kiboto na asang gatos. Sige daw. Tapos, notaryado, gari nagbuburuahan naman sa nakita digdi sa Pilipinas. Nagbuburuahan naman sa nakita digdi sa Pilipinas. Yogon mo yan na masubmit ka kang susi, tapos, dudoktoron mo. Sa bagay, iyon na ngayangon niya ng uso. Mga dokumento sa gobyerno, pag dinoktor mo, lusot ka. Kaya dahil napupundo ang korupsyon, lalong naglalala po ang korupsyon digdi po sa Pilipinas. Nga tangaya tabi Sir Pedrito Perez, so mga politiko na nagtarao duman kipundo sa mga nagkarandidato, nga pirak daw ninda ito. Personal ba nindang pirak ito? Bako. Hali sa inabasan. Kaya kung minagarastos sa eleksyon, ano man nga ka na paghinayangan tata, iyan katas iyan kan sa tuyang korupsyon, katas iyan kan sa tuyang dilensya. Di ba? O di, ibalik ta ngaya digdi, gari man sa nakita pigigisa sa diritang mantika. May barkada ko Sir Pedrito Perez na medyo mapirak-pirak man. Pero nagkapirak siya dahil sa pagpursigi niya, pagtrabaho, so sa iya pong pinagsikapan. Nagkapirak siya. May mga minakwa sa iya na magkandidato ka ngaya, maglawag ka ngaya sa politika. Sabi kang barkada ko, ako ngaya, nagsikap ako. Ang pira ko ngaya,
pinagpagalan ko yan. Tinuruan niya ako kipawis. Pinagpawisan ko ngaya ang pira kong iyan. Kaya dahil ngayon ako dyan malaw, tapos ngayon ibabakal ko kiboto. So pira ko ngayang pinagsumikapan. Maray na ngayon ng mga politikong iyan, taday man yan hindi yung pighirapan, so nakukuha nindang pirak dyan. Hali yan sa hinabasan. Di ba? Kaya bagaan mga politiko tabi, mga tugang, minabutas kipirak, dahil siya na. Huli nga ka nakaaging eleksyon, Sir Pedrito Perez. So mga darakulang politiko, yun ang nagpanding kan mga nagkarandidato sa barangay na iska eleksyon. Nahapot daw tabi ni kung sa inhali sa pirak. Sige daw. Tapos ngunyan masubmit ka mo kan susi, kautikan. Notaryado, pag sinabing notaryado, under oath po yan. Sinumpaan nindo yan. Na iyan linaag nindo dyan sa susi nindo, tama. Dahil na nagkakoronsensya di. Angon yan, masubmit kang susi, siyempre ilalag duman so, kumpira sana. O sabi baga kang kumilik, 5 pesos kada butante sana ang pwede mong gastoson. Matubo daw ka muna 5 pesos kada butante. Kaya buruahan ang paitig di. Kumbaga, compliance na. Iyan na pag-submit kang susi. O ta-compliance ka yan, kay puwanta nga yang mag-submit ka yan. O, maskin mga taga-kumilik, makataram na. Tubod-tubod nga kan mga, ini nga yung ginastos mo, na makal kakibutong asang gatos ansaro. Indo, 5 pesos kada butante. Maski mga taga-kumilik, dahil man matubod kaayan, kundi anong tayo yan ang requirements. Kaipuhan magsunod. Na mag-submit ka mo kan sa indong susi. Baka? Iyan ang problema tadig sa Pilipinas kung mahal tabi Maria Bibet Gugulin. Good morning sa imo. Mauruti ka na naman. Dodoktoro na naman susi. Bata digdi sa tuya. Sa hindi nag-reskwila ng mga doktor na ini sa pag nasa gobyerno ka, kadakol dyan ang doktor. Basta ngayon tumama ang isubmit ng mga papel, dokumento, dahil problema yan. Di ba? Pero sa totoo, bako man nakalaag, bako man sa totoo talagang ginasto. Sabi nga ni Kansaro kong barkada, dahil nga ako dyan malog sa politika, dahil ko ngayon dyan gagastosun sa kuyang pinagsumikapan. Ano nga ako, bobo Maray na sa na ngayon yung mga politikong iyan ta. Kumbaga, tubo-lugaw. Tubon-lugaw, ang sa indang pinagagastos dyan. Gana pa nga ni sinda. Gana pa sa mga politiko. Hilingan na po nindo, may mga politiko kitang habo ng butsan. Ang sa indang puder. Pagkatapos kang kapamilya, so sa kapamilya naman, balik na naman, iyo na naman, sindamang giraray, iyo mang giraray. Sisay tabi ang mga mayamano na sa tuya, mga politiko. Dakulo ng mga pagrugaring. Uyan niya kay ano nga yan. Uyan niya kay ano yan. Uyan niya nagharong na naman yan. Uyan kay ano na naman nga yan. Yugo-yugo nino yan. Sa ininda pikukuan mga pirak na yan. Sir Boyet, kay Kagawad Boyet Bandula Jr., good morning tabi sa imo. Bakong iyo tabi, Sir Boyet? Yan ang problema tayo. Kaya buburuahan naman sa nakitidigi sa Pilipinas. Baka masubmit ka kang susi mo, siyempre, kata masubmit ka dyan na madiskwido ka. Isubmit mo dyan so na makalkakibotong mananggatos. Sige daw, si say dyan so maurag-urago na masubmit kay arong kaya.
Siyempre, ilalag mo dyan, so. Papadoktoran mo. O, dapat huni siya na ta. Iyo ay ni kaipuhan na dapat isubmit. For compliance. Kapag dahil ka ngayon nag-submit, maski daw ka, baka madikyo ka, o kaya baka makaisip ka sa masunod, magkandidato ka giraray, maglaog ka, baka masingil ka kang kumili. Baka, compliance. O, maski bako man totoo, sulinaag mo. Pero, notaryado bagaya. Ayan ang problema ta. Pag-abot sa korte, pag sinumpaan mo, notaryado yan, pwede kang makasuhan. Sinumpaan mo na yan ang totoong ilinaag mo. Iyan ba ang totoo? Yan ang problema ta. Kaya sabi digdikan Comelec, nagpagiramdam giraray tabi Sir Boyet, na sa mga nagkarandidato sa barangay SK election, nanggana man kamo ki, day kamo sunerte, mag-submit kamo kan sa indong susi. Sa rombulan, makalipas po sa eleksyon. Di sa pitsa 29, bagaan last day kaya. May pira pa kamong aldaw. O kaya ang sabi kang Comelec, bata, ano man daw inita. Paano kayo niso, mga taga-aplan, paano kayo niso dahi tatao mag-download ka mga... Bagong kaya tabi, Sir Boyet, maray kayo ito kung naabutan ni Sir Boyet, so makinilya, palagat to kung tulos yan ni Sir Boyet. Kaya ito kaya inabot, may makinilya. Palagat akong tulos yan ni Sir Boyet pag makinilya. Pero ngunyan sa mga duro-download, inda. Mga maorag ngunyan mag-duro-download, sa mga aki na. Pero sa muya ni Sir Boyet, gari na yun na kami kaya. Litchobas ka kaya. Ipapamalis siya mo ngayon na may edad na ngaya kita. Bagong ngayon tabi, Sir Boyet, kung kang inot, tigpapalagataksa na sa makinilya yan, pahit kami dyan. Pero ngunyan mga duro-download na yan, inda sa na. Bako sa pagkaraw, sa mga tugang niya to na mga taga-aplan, maray so pag-file kang COC ta may available ng form sa Comelec. So ngunyan sususi, ida-download mo. So pagpuon pagkakang eleksyon, dakol sa mga apod kayo ni, mga campaign para pinalya kang Comelec kung paano magboto, kung paano sa mga dai dapat, araw kaya. So dapat tigli sa susigwa man sinampig papaluwas na sampol, pag-fill up. Kasi ang gigibuhong kayo ni tabi Sir Boyet, puros doktor. Lalo na sa mga nanggarana ngaya, ay bahala na kan si sekretarya. Si sekretarya na sanan mag-prepare kaya, pais na kunta na sana ngaya. Baka, basta ngaya day kita sumubra duman sa talaan kan Comelec. Ngan hindi kita madiskwido. Baka, yun yan. Kaya tabi, may mga nagcha-challenge nga ni ngunya. Ano daw nga tabi, Sir Boyet nga, sa masunod? Magpasar ng ang satuyang Congress na duman sa mga makarandidato, dapat igwaki requirements. Pagiyon mo na sa, kumbaga sa college nga ni, igwang entrance test. Bago ka makalog sa kuliyo, kung anong kurso mo, igwaki entrance test. Pag dahi ka nakapasar, dahi ka pwede magkandidato. Ano doon ngayon kung ang pagkandidato ipaagi sa exam? May mga araw ka yan eh. Tapos may nagcha-challenge nga ni Digdig. Balunta nga yan sa 2025 midterm election. Balunta nga yan.
Balon ta ngayon sa 2025 midterm election, daing barakalang kibuto. Sige daw. Sibliman nga na daing ka bumakal, pag daing ka buminakal kibuto, mandaw ka dyan. O, si Say daw dyan ang ma-accept kang challenge na yan sa mga politiko, lalo na sa Darakula. Sige daw, mag-eleksyon daw na daing barakalang kibuto. Hilingon ta daw kung si Sayan magana. Unduin na nga ako dyan, Mr. Hulbuta, nakampayat mo nga. Kaya isi ngayang, maski nga ni, ngaya bawal ang barakalang kibuto, ngata nga yan, hindi, madakop maninda. Minsan nga niya, ang nag-escort pa, ang nag-aalalay pa, mga otoridad. Katarakot duman sa darakulang politiko. Ay, si Ope, dahil mo pagpakiaraman supanding ko dyan, ha? Magkakaproblema ka sa kuya, papalayugon ta ka ngaya. So, mga nagpapaotob tabi kang batas, tarakot. Dahil ta ngaya pag-iro niyan, takibusi ngaya, baka ngaya di malasin tayo. Ba? Oh, minsan iyo pa nag-escort. Boss, escortan mo ngayon supanding mo. Jesus ko po, sa Pilipinas kong mahal. Narog na po kita kaya. O kaya tabi, pag-iramdam giraray ha, o mag-surumit tabi da. Sabi kang komili kang statement of contribution and expenditure. So say, mag-submit na tabi bago sa deadline. Sa Petsa 29, ang deadline pag-submit kang susi. Daman po sa mga nanggara na asin, dahil man sinwerte, mag-submit po kita. Yeah. For compliance ini, for compliance. Yeah. Maorote ka na. Yan, orote ka na naman. Siyempre, alangan manitara mo dyan so tama. Ilag mo dyan so nagastos mo. Bakong nakwa mo, madiskaril ka kaandya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang alas 8:32 tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po maghali, mabalik po kita. Unin mo na. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Limokseya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Mokseya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ang atugan balik na po kita digdi sa programa 37 minutos. Lipas tabi ang alas 8 in morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory, ano? Makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Sariman ang oras niya natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. Baka sa aga na sa natabi, ano, schedule ta sa aga si Vice Governor Ate Glenda manungod sa May Forever sa Albay. Sa aga na lang, ano, busy garingon niya sa tuyang gobernador, busy gobernador. Sa aga na lang, ngawahon tang makontakta sa aga, no? Salamat man po kay City Councilor Rener Bursay kang siyudad ng Tabaco, kay Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. Siyempre, ang oras na yan natod man sa tuya ni Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Banwaan in Malinaw. Sige, balik po kita mga tugang sa programa. Ako mapogirarian sa indong servidora Sintagariparo. Manny Mokseya po, si Mr. Hulbutana tabi ini. Kanyang pong aldaw ni na Miyerkules, Wednesday. At sa 8 kita kang bulan na Nobyembre taon 2023. Sundo po kita alas 9. Sa mga parantabay niya to paki-like and share na lang, ano? Para mahiling man po kang iba. Kamusta po sa mga taga Barangay Matagbak, ang siyudad din Tabaco? Aliyan sa indong re-electionistang Barangay Kagawa, Sir Boyet Bandola. Yeah. Iyon ay nan masunod dyan na kapitan sa Matagbak. Si Sir Boyet Bandola.
mga kaipuhan ta, may mga pigda trabaho, may ginibuhan. Problema kung mabuto kita duman sa kagawad na day na nga ni nag-attender sa session, ibinuruto ta pa, nanggana pa. May problema kita ka. Ngayon do si Sir Buyet, taon-taon yata yan, nagpapa-bloodletting yan, may mga pa-clean up drive pa. Harap kan dapat ang tigbuburoto ta. Ako na paito nindo kabutuhan, so dahil nga nagsisisyon, inutang na susayang honorarium, dahil na nagpapahiling sa barangay. Nanggana pa. Naiko po. Ay, kumusta tabi pala sa mga nagpasiriring sa London? Kadakol na nagpasiring sa London sa mga re-electionista na mga barangay officials. Aborokod na sinda sa London. Ayos man so strategy kan mga bangko. Adi, pairinutan man sinda. Kang naaraman nindang naka-re-elect, pig-upper tulos, pwede na ngaya ka mo magpa-London. Pwede na nindong i-advance so sa indong honorarium hanggang 2025. Kasod matabi sermon bandola, dakulon so naka luwas so 32 ng ipon. Nakakobra na, alik na sa London. Paano sa mga mall kasod ma? So iba, sinaragad talaga tabi mo. Sir Mon. Sir Boyet, good morning. Kay Sir Mon Nakaliha palan, good morning man tabi sa mo. Pero may manakantabay. Kasud ma, sinaragad pala. So, barangay Kagawad, mga 190, 180. So, nakuha sa London. Sagad na. Sundo na yan sa 2025. Good for 2 years. So, kapitan, 1,200 na. 1,200 sagad. Kaya pag abot kang honorarium niya duman sa barangay, mapirma na sana siya. Wala na siya resibihon. Wala na resibihon so mga nagpa-London na mga barangay official. Sige na sana sindang nusnos duman sa papel. Wala naman, auto na. Inaradvance na. Inaradvance na. So iba nga ya, bakal mga kimotor. Iba nga, bakal ko nga ki second hand auto, pwede na nga ini. So iba nga ya, uni nga ya, bakal ko nga yung urig. Tamaan ko lang. Nahiling na rin to yan. Ngunyan, ang sabi, ano daw nga kung magkahirling pa rin daw yan sa barangay? Mahiling pa daw yan hindi magsisyon yan. Siyempre, huruga ka na yan mag-duty dyan. Kung ano man ang sendang mga dapat gigibuhon, dahil na. Dahil uto na. In advance na sa honorarium. Only in the Philippines, mga tuga. Ay, Diyos ko, nasana. One, sabi-tabi mga tugang kang Comelec. O kaya sabi kang DILG. Ano man databing oras, pwede na databing mag-asumir sa pwesto ang mga nangganang kandidato sa katatapos pa sa ng barangay NSK eleksyon. Kaipuan sa natabi na makapag-complete o comply kang kinakaipuhan ng mga pigahagad na dokumentos kang DILG o Department of Interior and Local Government.
So ini po ang pahayag kan sa tuyang DILG sa Albay, si Provincial Director Ray Casires. Kung sa databi sa mga matukaw na opisyal, ang kaipuhan databi na maiproklamar. Dapat proklamado kamo kan Commission on Election, nakasumpa kamo asin o kaya nakapagsumpa na kamo. Iyo, sa 2nd district nakasumpa na sinda. So taga 1st district and 3rd district no rin daw. Iyo, nakapagsumpa na kamo. Tapos nakapagsumiter na po kamo kan sa indong susi yung statement of contribution and expenditure. Iyo. So, sulaminting certificate of proclamation as in oath of office ang kaipuhan na may sumitir duman po sa DILG. Para tabi, mairestro na kung anong pitsa tabi kamo mag-asumir sa indong mga pwesto. So, kaipuhan lang databi nindong mag-koordinar. So mga matukaw sa mga malusad tabi na opisyal para sa inventaryo asin transaksyon kan mga account kang barangay. Sabi nga ni DILG, anytime nga pwede na kami mag-asumir, pwede na kami tumukaw. Kaya po ang manggiraray po nindong mag-koordinar duman sa mga outgoing na mga barangay officials para po sa inventaryo asin mga transaksyon account kang barangay, igwa po yung kipagto-turnover. Iyo, isabay naman tabi subibilab, i-turnover naman. Pati pa ngaya ito, isabay pa. Iyo. So, nagpatanid po ang DILG na kung sisay mandatabi ang magkontra sa nasabing assumption of office na posibleng sangatanin criminal asin administrative case. Limbawa ngaya asumir tapos so outgoing habo maghali. Pwede ka databi masangatanin administrative or criminal case. Dahil ko ganyan ni bayaan. Abo ko ganyan ni tao sa imaw. Dahil ganyan ko digdi malusad. So mga sasanggunian kabataan man, tabi, parehong dokumento ang kaipuhan. Masumitir kasabay po ang certificate hali po duman sa mandatory training. Yung SK, ang dagdag lang sa SK, so kaipuhan po nindo mo nang mag-training, kaipuhan po muna magpasairarom kamo sa mandatory training. Ito ang dagdag. So, proclamation. Ano ito? Proclamation ba yan? Liyaw ko na tuloy. Certificate of Proclamation, oath of office, tapos sa SK, mga tugang, siyempre susi, tapos, ini pong certification duman sa mandatory training o 15 days bagay ini. Siguro dahil pa man natatapos so training kan mga SK o tami natapos pa sa election 15 days bagay ini. Ibig sabihin kung nagpuon kang November 1 matapos sa pitsa 15 o di ongoing pangunyan po ang mandatory training para po sa mga SK. So yan ang kaipuhan po nindo na isumitir sa DILG o para po opisyal na po kamong tukaw, mag-asumir sa indong pwesto bilang kamo po sa mga bagong mga barangay and SK officials dyan po sa indong mga barangay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Nasabutan tabi ha? Sarabot-sabot. Sabi, pwede na ngayon mag-asumir.
Bako basta-basta sana. May proseso man giraray. Yo? May proseso. Kay puhan po koordinasyon. Magayon nga ni kani kung igwa pag kiseremonya, sa military, pag may bago, may turnover yan, may seremonya pa. Magayon pag-arog kaya. Magayon sa transisyon. Magayon so, inda sa naso iba. Baka, siyempre, so mga nagkadaraog, makulog ang bot ka, bayain na ngayon induya. Di ba? May mga arog po kaya. Pero kung magayon, udok sa buot, may mga seremonya, o naarog kayo ni sports na ang laban. Sports na ang laban sa barangay kaya. Pamilya-pamilya man sana eh. Yo? Sports na ang laban. Pag madaog ka, i-turn over mo, huni na tabi, ika naman ang bahala. Tapadabaon ko ining barangay na ini, sana padabaon mo man, araw kang pagpadaba ko. O, taba ko pa man yan ang katapusan kang mundo. Pwede pa man, 2 taon man sana, sa 2025, pwede ka naman bumalik, pwede ka na naman lumaban. As chairman o kaya kagawad kang barangay na yan. O, magayon ko ta ang pag-turnover, udok sa buo. I-turn over mo na hunan mga pagrugaring kang barangay, hunan arog kini, hunan arog kayan, hunan arog kini. Hunan mga obligasyon mo, hunan mga dapat riparuhon mo, sa tuyang barangay street light, tigbabayadan an kay arog kini, tig-arog ang kayan. So mga arog kini, mga trabador, arog kini, so mga trahibante ta sa barangay, tig-arog kini, honorarium kan, arog kaya. Diba? Magayon? Nganing so transition, so matugaw, aram niya na. Tabaka baguhan, dahil niya aram, otro mga pirambulan ka, nagkapurotol na sa mga street light nindo dyan, taday nagbabayad dahil nagbabayad sa kuryente. Baka, taday aram, kung ano sa mga obligasyon kang barangay. Yo? So mas magayon kung aram kaya. Sabihan mo pa na, congratulations sa imo, padabaon mo ang barangay ko, o ang barangay tapadabaon ko yan na maray. Di ba magayunon pag nangugon? Na so outgoing, pig tutugon niya. So incoming na ipadagos niya, so pinunan niya. Nganing duro-diretso, bako na mapuuna naman sa zero. Iyan ang problema tadigdi sa Pilipinas. Di ba? Iyan ang problema ta sa Pilipinas. Pag nadadaog, mapuun sa zero. Pero may kita arog kaya. Pag nadaog sa sarong politiko, siyempre, panibago man ki mga programa, back to zero na naman. Dahil kita so, ngaya, ipadagos so pinunan. Imbis nga kita nasa 1 na, nasa 2 na, balik na naman kita sa zero. Mas magayon kung nasa 2 na, o di, dagdagan mo na, mag 3-4 ka na. Bako na mabalik na naman kita sa zero. Baka, yan ang nangyayari sa tuya, kaya ilinga. Terming back to zero kita. Dahil ang kita na duro-diretso baga ngayon na so pinuunan ka ini, o i-improve kung medyo okay, i-improve pa. I-improve ta na sana ini, pinuuna na ini, sayang man kampira, bakong pupuuna naman, mapuuna naman kita sa zero. Diba? Maka minus-minus na. Sana po arog kayan ang transition. Transition po sa satuyang mga barangay. Ang sabi mga tugang pag nakasumiter na kaining mga dokumentos sa Department of Interior and Local Government, pwede na po sindang mag-asumir kan sa indang pwesto dyan sa indang mga barangay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Pasko na naman,
ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Mga tugang 5 minutos tabi bago mag-alas 9. Ay maalala mo pa. Mapasko na tabi, Sir Cassie William. Hanap Kari mauli ka naman kani. mo. Ha? At kahit wala ka na, Mga tugang digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong Miyerkules, November 8, ka 2023. tama ka. Salamat unon sa mga parantabay niya to. Ang Pasko Paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Sa pangaran po yan kan mga taga-suporta niya to digi sa programa ang MBY Dormitory kay Madam Maylin. Pasko na Salamat po kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw baka lamang sa aga no. Sa aga may schedule ta si Vice Governor. ako mag-iba Kay City Councilor Rener Bursek ang siyudad din Tabaco. na Kay Congressman Attorney Jel Bongalon. kailangan lumisan pa. Thank you kay Municipal Councilor Ay makapiling ka Irene Morales Pahot kang Malina. Iyo tabi. ngayon. Kaso taon-taon tang activity naman Sir Cassie William. Alam mo pa rin ako na Sabi nga ni, hanap pag importante na kita nagtatabang kita sa mga daingday. Yeah? wala ka na, nangangarap at Mapait naman kita sa Pasko. Yeah? muling makita ka. Ayuson ta naman, ano? Siyempre, yaon permi ka mo dyan sa pagtabang sa programa ngayon. Permisa na yaon dyan. Silensyo sa nang si Sir Cassie William. Ngayon kong Pasko, Pero permi yan nagtatabang. Yeah. alam mo pa rin ako. Sabi kay ito kang maestro ko kang inot, narumduman ko. Pag-ibig Sabi niya, it's better to give than to receive. kahit wala Yeah. na, nangangarap at Mga tugan, paaram na po muna ang sa indong lingkod. Sa ngaran po yan ni Maestro Nila to na sa muya pong station manager. Kasabay dyan ang bilog na tropa kang Bicol Net TV. Ako po ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan. 7 to 9. sana ngayon Adios amigos. Domo arigato tabi. Ingat po kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka,
mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, the word